Kaladon gawai ka jingjia uwei umong naka Anthem Buddhist Monastery ha Margherita di Bruggar District Jonggala Assam ulisya penyiap hapo ka monastery haga kamrathia ka bauthia katkum ga khubor baliolum laong bahakamit ka arhu atrik jong ni bunai sdem arjar posan baladon uwei ubru ubom itho ithau ularung hakani ka monastery baru lepom dausde ya uwei umong Badiau ni umong lati perteng kumu indra bangcha biku san busan sedem kerta baru lekolonia bahasian laong kani karukom sya penyiap une umong hapo ka kamrathia jongu kalalong ka bajajai berkebawanra ya kejing sir ya ki babon kumta neleng ki pulit kila register ya kani ka kes hakabaite berkani kejing dia kumjoro ka tiket ka ba company kadang ya sya cekaman bariau ni usde ka ba une unong penyiap ya umong lalap hajan kajing thia jongu bat la ongro ia kamet jong ne umong lalap nengkong daki bai trelang bat u ki bai salang rengkat baki dangmut pan aja ya u pan ban kilesem bau le thia ayap kumta la ongro bau ne umong ubadai u chief mong hakane ka monastery. God bless you.